de los pensares de Marcus. Mi ángel alado. Extraviado en dimensiones extrañas, con mente activa y cuerpo nulo en diferentes estados, ha detonado en mi interior un tremendo caos de humillación y pena cohibida que hacen estragos a mi sentir por próxima alma buena que se avecina. Pecador soy, Dios mío, para que alma tan pura venga a mi mundo en ayuda de este decadente cuerpo manchado por las llagas de la vida. Sé que soy indigno de tan bello ser conviva con tan simple y anonadada criatura, mas, Dios mío, más pecaría por no recibirla en mi humilde templo para honrarla con flores frescas salidas de mi boca y cubrirla con incienso aromático salido de mi cuerpo. Mas mi locura hace bruma en mi ocaso y mi desdén, pues la incredulidad de ser sagrario me hace halago y a la vez presa del terror ante el fallo de no saber acoger lo que tan bello se me ha confiado. Mas soy humano, de carne débil, con temores por tenerle entre mis manos. Mas mi Dios, estando de mi lado, Él a mí me la ha entregado. Mas seré fuerte y cumpliré tan bello mandato de hacerle mi mujer, mi compañera, mi Dios y mi ángel alado. De los pensares de Marcus. Mi ángel alado.